lu jare kono depan. Kasih mudik siang. Kalau ngatas sak. Ya, apa dulu bok. Iya. Kalau ngatas. Wis apa? Apakah Anda ingin menandai update di sini? Yo yo bus. Kawan tuh. Kayak bakat deni. Dah berusak lah terus. Sedot. Tandai berhasil enggak? Jono. Yo no tuh. Kurang tuh sinyal lah. Aku tuh anak Sesuai ada dua enak dari rumah. Pak Gopau cet wong. Sayang tuh. Sip toh. Aku nek sekarang tuh wis dilakukan jarang. Dari apa kemarin nih? Sopo sing komen itu? Keren ya. Ya ini kok. Ngene lho Kang maksudmu di kamera iki ora guri ta? Heeh. Kamera ngarep ngono ta Mas? Iya. Oh Apa ora apa-apa. iya bener. Yang selo kamera padang. Lah aku yo kena dia. Seranyar rekam loh nggak? Iya. Iya kaya awake dhewe ki lho munyer ya tawon. Ngantuk ngopi. Ya apa kok ngarep bener? Gini-gini deh. Setong ngombe kok. Kenangan-kenangan kok. Kenang-kenangan. Kayak lagu ada sinyal ya. Ini nek ada sinyalnya lah. Apaan? Wes dhisik dhewe mesti. Ini mobil kayaknya bro. Jaget. Lah iya. Telepon ibu. Ini sebet iki sing sepati kotok iki ki. Ora nek sebet ya. Wes aku kuwi. Tetering no. Orang kena digendeng. Ya ngerokok Marlboro. Marlboro guys. Rokok udah dulu entek gue Kang Nore. Kapan aku ngamar ora lho sini. Ya Allah tuh. Enggak gue rokok ardat wae Pak Gu ya. Aku lah diambil yo. Sing mari bagus. Didi-didi. Argat terus. Anu perlu kasih pandang tak. Wes sulap Bob. Ini udah. Wis jalan aku jalan. Enggak. Tes. Kapan? Singku anak sing iso nyoper Anak supire nang. super dhewe iki Gus. Sikil gua ngeteh mbok ben perok. Ya Pak Gu.